Canafan. Digon I anelu tuag ato fo. Aros ydyn ni am y gol gyntaf. Y capten sy'n ei chlirio, nôl mewn â hi. Cael ei chasglu gan Thorn. O, mae hwnna'n bel dda. Mewn at Owen. Owen! Arbediad da iawn gan Morris. Fe drawodd Owen y targed o leia, ond bydd Aberystwyth yn teimlo bod hwnna'n gyfle da. Wel, gath y bel I daro sydd at Morris yn y gol am gyfle I Owen. So fynd am pwer a chelter yn lle cadw'n isal a fynd am y gornel bella ar draws y golwr. Mae Davies di cyrraedd ddyn. Mae Davies yn mynd I fynd I hyd. Dach chi'n teimlo, mae Davies yn mynd heibio'r postyn pella. Gafodd am gafel ar yr ergyd. A di Steph Davies, ti'n di sgorio gol yn yr uwch gyngor ers Ebrill 2022 a falle bod ni wedi gweld pam. Ie, yn sicr. Rhediad pwrpasol ganddo fe. Ond mae'n tynnu ergyd. Heibio'r gol geidwad a heibio'r postyn pella. Fydd pawb yn madde, os oes rhywbeth yn dod o'r gornel yma. Mae Bradford yn cael y ben iddi! A mae Bradford I roi Aberystwyth ar y blaen. Foedd gynta, foedd yn benderfynol, oddi ar y postyn. Mae'r rhyddhad i'w deimlo. Ac os di pethau yn aros fel hyn, mae'n gol fasa'n cadw Aberystwyth yn yr uwch gyngrair. Ie. Bradford fan hyn yn symud oddi wrth I amddiffynwr, codi fel erilch a penio oddi ar y postyn a gol holl bwysig I Aberystwyth. Dim gobeith fanna I Ashley Morris yn y gol. Amwn at Vaughan. Vaughan I lledu allan. O, mae Kirkman di baglu ddyn fanna. Ydy hwnna yn y cwrt, di'r cwestiwn. Ydy yn y cwrt. Cic rydd sy'n cael I roi. Credu y Kirkman yn fachgen ffodus iawn fanna. Mae yn y cwrs Cosby, mae'n gic o'r smotyn, mae hwnna'n cam gymryd. Oh, come on. Bos yn goni bai, hwnna'n gic o'r smotyn. Thorn. Mewn i'r cwrt, mae'r olben yn amddiffynol bron a Cera Morris. Cic gornel fyddi. O, a Mwn gath I ben iddi. Tafliad hir, mae'n dod I fewn, mae'n chosi gymaint o broblemau. Ashley Morris, a mewn â hi eto, ac unwaith eto mae'n I gwythio'n dda, dyn nhw methu chael I fewn, ac yn y diwedd mae Davies di tharo hi, a di honna mynd mewn, mae'r dyfarnwr yn deud bod I, a mae'n ail I Aberystwyth, a mae Davies di sgorio, a mae Davies yn dyrnu'r awyr, pam, ac os mae Davies o bosib di sicrhau dyfodol Aberystwyth yn yr uwch gyngrair, a wyddwch I be, dyna'i gol uwch gyngrair gyntaf o ers Ebrill 2022. Wel, na bydd oedd llanas llwyr yn y cwrt chwech. Pontypridd yn amddiffyn am I bywyd fyna, ond yn y diwedd, a Bale yn cwympo I Steph Davies a mae'n rhoi dros y llinell, a na beth sydd yn bwysig. Mae'n I weld o fan hyn, de, os ti yn mynd... Mae mewn, o gyda ni gamerau, dych chi ddew, o fanna. Y dyfarnwr Thomas Owen nath o aros cyn chwythu a mi roddodd o'r gol. Owen, mae o mewn. Mae Evans tu allan iddo fo, dyma'r cyfle am y drydedd. Fe oedodd o, fe drychodd o, fe fethodd o. John Owen yn un wych fyna. Ffeindio Johnny Evans, dyle wedi ergydio'n syth fyna'n dyle fe. Digon amser, ddod wedyn, methu ffeindio'r gornel. Bevan, mewn i'r cwrt Cosby. William Caradogan, ardderchog am Bradford yn gri. Fyny at Darlington, Darlington I dalu at Lewis, mae Darlington yn dalu'r edeg. Mae Lewis a digon o amser, y tu ôl iddo fo mae'r eilydd Gwlig yn dod. A mae'r bel at Darlington. Cyfle fan hyn I Evans I tharoi! Mae'n dair, mae Aber yn saff. Dim gobaith am unrhyw ddrama hwyr nawr. A mae ryddhad i'w deimlo o bob cornel o'r stadiwm yma. Ia, gwych gan Lewis, jyst yn stoli pethau lawr, wedyn yn cyflymu pethau gwych o Bale, wedyn drwad, a mae Evans cymryd hon yn dda. Mae o'n disgwyl, dwi'n yn panico, mae'n disgwyl yn dod lawr i'r uchelder na, lle neu gymryd ar y foli. Dwi'n yn cymryd i'n gynnar, lle ni ti fynd dros y traws, disgwyl i'n cael y ben glin ar dros ti, techneg yn wych, gêm ar ben. Anthony, you were walking over to me just now and you look like the most relieved man in Aberystwyth. How does this one feel? Does it feel good? Yeah, I think we made it a bit difficult for ourselves. Once we got the second goal, wasteful, and I know one goal's going to get back into it. But we need to build this club from top to bottom. I've tried to inherit lots of faults this last year, 2 years, second years.
We need a lot more local players involved. We need a lot more locals get behind us, come and volunteer, be part of this club. We're trying to build something and it's difficult. And we are one of the minnows in terms of financial side. So let's get behind us moving forward and see what we can do because we've got a massive club and a big future. Oedden ni gadw bel am dda, ond ni lot gwech na nhw, blaw yn y diwedd. Oedden ni'n edrych fel sgorio enni gols. Dwi'n meddwl sa'n ni'n dal i fod yma tan wsos nesaf ddweud i gwir. Blaw, siomedig, gêm dwytha, blaw hefyd, da ni'n symud ymlaen. Rydyn ni beth bydd ni'n ddweud i gwir. Just fel bach o throwback i blwyddyn diwetha, really. Teimlo fe'n gweud yr un peth. Dwi'n sy'n hapus, ond gallu bod yn lot wahanol blwyddyn yma eto. Ni'n lwcus bod pethau wedi digwydd y Pontypridd, let's not forget that. Mae'n teimlo dros i chwaraewyr nhw fyd. Mae'r clwb ma'n enfawr yn y gyngrair hyn, a ni'n siŵr bod ni'n aros yma. So, mae wedi bod yn anodd, a lot o pwysau arbenni, ond mae'r boes, ni'n gyfarwydd o hyn, ond Fe'n gweud, sa'n mwyn i habit o fe. Dyma ni unwaith eto, Sion gyferchiadau, beth yw'r brif emosiwn ar un o bryd? Jyst mor falch i gael y job di wneud. Oedden ni'n gwybod yn dod fewn i heddiw sa'n dorf fawr yma'n cyfnogi ni ac jyst falch o gael y job di wneud ydy'r gwir. It's been a long season. I feel like every game's been a cup final and it's good to finally, stay up and finish the season strong. In terms of your performance today, what do you think was the most pleasing aspect of Aberystwyth's game? I think the goals. I don't think we've scored that many goals in a game for a while, and obviously the clean sheet as well. Obviously I'm a defender, so you kind of pride yourself on defending and keeping the goals out, which I thought we did well today. Ond beth am yr ysbryd, y cymeriad sydd yn y garfan o? Mae fe'n eitha special nag yw e? So da ni mor agos yn y stafell newid na. Mae lot o ni wedi bod yma wan am mor gyda'n gilydd, a da ni'n ffrindiau mor dda off y cae, a dwi'n meddwl ar dyddiad fel yma, mae hynna'n dod at i drwodd. Cyfle i ddathlu heno, gyda'r boes? No sil, dwi'n gwybod. Ond chi gyd yn gweithio bore fori? Dyna'r peth, ond dwi'n siŵr gawn ni chydig bach o ddathlu wan. Ond ambell i benderfyniad eitha rwystredig hefyd, o'n i'n gallu gweld eich ymateb chi ar y fainc, yn enwedig y cic o'r smotym posib, pan o'ch chi ar ei holi o gol i ddim. Penderfyniad gallai wedi newid y gêm, Gavin? Oeddi, wel dwi wedi gweld nawr, mae yn penalty. Dwi'n siŵr os ath y bel drosodd am yr ail gol hefyd. So unwaith eto, mae popeth wedi mynd rong i Pontypridd. Yn edrych i'r dyfodol, Gavin, fi'n gwybod nes ti sôn yn amlwg materion oddi ar y cae. Nid bai y chwaraewyr, nid y bai di o gwbl. Beth sy'n credu mae'r dyfodol yn edrych fel i glwb pêl-droed Pontypridd? Wel, obviously, mae'n rhaid i'n edrych yn rhaid structure newydd i mewn i'r clwb. Dwi'n eistedd lawr efo'r clwb, basically, wedi'n merchar. A gobeithio i highlight yr beth popeth sydd wedi mynd rong y flwyddyn yma. A trio i wella pethau off y cae. Ac hefyd, ar y cae hefyd. So, gan i weld be'n ei ddigwydd yn wythnos nesaf. O ran ti, felly, allwn ni ddysgol gweld ti gyda Pontypridd tymor nesaf? Fel ti'n dweud, dwi'n cyfarfod efo'r y bod, basically, dyn ychar, a dyn gan i weld beth gorau i bawb.